Dat Wuert Brexit, iwwer dat mer haut esou vill schwätzen, gëtt benotzt ewéi e Schimpfwuert. Déi Wierder Pescht a Cholera hunn e besseren Image. Dobäi ass d'Brexit-Decisioun fundamental jo näischt anescht ewéi dem brittesche Vollek säi Wëllen. De Kolleg Bauler huet gesot, dëse Referendum hannerléisst e batteren Nogeschmaach. Ech stelle fest, Är Majoritéit, Här Bauler, huet e Problem mat Referenden. Ech hu mer och näischt aneschters virgestallt an engem Land, wou et souguer en 80, 20 Referendum vu Regierung a vun csv net respektéiert gëtt, datt do hei géif e brittesche Referendum respektéiert ginn. Wat wonnert, ass natierlech, datt de Britten hir fräi an demokratesch Decisioun, d'EU wëllen ze verloossen, esou verhöhnt an an den Dreck gezoe gëtt. Dobäi gëtt sech net gefrot, well dat géif jo heeschen, sech selwer a Fro ze stellen, firwat dat brittesch Vollek déi doten Decisioun geholl huet, firwat dat brittesch Vollek decidéiert huet, léiwer ausserhalb vun der EU ze liewen. Et war net fir eis ze beleedegen, et war och net fir sech vun Europa lasszesoen, et war näischt aneschters wéi den Ausdrock vun engem Ras-le-bol, vun enger Flemm mat der Ausriichtung, déi dës EU hëlt an d'Aart a Weis, wéi dës EU gefouert gëtt. D'Briten, an net nëmmen d'Briten, hunn d'Flemm ze gesinn, datt eng gewëssen europäesch Elite probéiert, d'Nationalstaaten opzeléisen. an en europäesche Föderalstaat opzeriichten, wou schlussendlech all wichteg Decisiounen zentralistesch zu Bréissel oder vu Bürokraten a vu Bürokrate geholl ginn. Wéi 2005 probéiert ginn ass, dësem Zil méi no ze kommen, duerch d'Adoptioun vun der sougenannter europäescher Verfassung, hunn zeguer hei am Land, wou mer jo alleguerten esou europhil sinn, vill Leit gemeutert, esou vill Leit wéi ni Virdrun op 3,5 Prozent an déi eng oder an déi aner Richtung, wier dëst souguer zu Lëtzebuerg ofgeleent ginn. Mir wollten deemools a mir wëllen och haut keen europäeschen Zentralstaat. Kee Mënsch ass géint Europa an eng europäesch Zesummenaarbecht, mee am Respekt vun der Souveränitéit vum jeeweilege Vollek, senge Wäerter, senger Geschicht, sengen Traditiounen. Do wou Staate kënnen zesumme méi erreeche wéi eenzel, soll zesumme geschafft ginn. Nëmme gemeinsam kann ee Resultater erzilen a wichtege Felder wéi zum Beispill dem Ëmweltschutz. Wat nëtzt et, datt dat ee Land Kläranlage baut, wann dat anert Land den Dreck an d'Baache kéiert? Zum Beispill bei der Bekämpfung vu Kriminalitéit an Terrorismus. Zum Beispill selbstverständlech beim fräie Floss vu Leit, Kapital, Servicer, Wueren. An esou engem Europa wier och Groussbritannien haut nach Member. Wat mer net wëllen, ass en europäesche Finanzminister, eng europäesch Steier, en europäesche Budget, eng Tutelle iwwer eis national Politik, en eenheetlechen europäesche Budget an esou weider an esou fort. Mir wëllen, datt Lëtzebuerg vun hei aus, vum Krautmaart aus decidéiert, wou et wëll histeieren, an net vum Berlaymont aus. D'EU ass vill ze séier vill ze grouss ginn. Dat ass e Fakt. D'Aféierung vun enger gemeinsamer Währung, esou praktesch wéi se ass an esou gutt se fir eis eegent Land ass, däerf elo net zum Virwand gëlle fir Verschiddener, de Feeler nach ze acceleréieren an op dat vill ze schnell, vill ze grouss, och elo nach vill ze déif a vill ze wäit dropzesetzen. Aplaz de Constat ze maachen, firwat eis brittesch Frënn de Choix gemaach hunn, d'Scheedung anzereechen, amplaz d'Gefor ze gesinn, datt och weider Vëlker, a vläicht souguer och dat Lëtzebuerger Volk, iergendwann eng Kéier meuteren an net wëllen hir Souveränitéit verléieren, aplaz Respekt ze weise virun deenen enger hiren Decisioun an Asiicht fir deenen aner hir berechtegt Ängscht, gëtt einfach monter weidergefuer mat der EU, wéi se elo leeft, méi schnell, méi déif, méi wäit. A fir aner Länner ofzeschrecken, an ech denken, dat ass den eenzege Grond, kritt Groussbritannien den Divorce esou richteg sauer gemaach. Mir schwätze vun der Feuille de route. Mir verstinn einfach net, wat d'Britte beweegt. Ee vun de Grënn vum Brexit war ganz kloer d'Restriktioun vun Immigratioun. A wat ass der EU hir Äntwert? Priority on immigration. Groussbritannie signaléiert, datt se den europäesche Bierger, ech mengen et sinn der 3 Milliounen, déi am Moment do wunnen, hir Rechter respektéiert, datt déi, déi do sinn, do däerfe bleiwen, lieweslaang. Länglech. Groussbritannien signaléiert, datt déi, déi nach wëlle kommen, eben ënner deenen normalen Immigratiounsgesetzer däerfe kommen. A wat ass eis Äntwert? Anstatt ze soen, mä et ass genau dat, wat mer wëllen, a komm, mir ginn de brittesche Bierger hei bei eis genau déi selwecht Rechter, amplaz dat ze soen, soe mer, ah neen, dat muss awer dann vum Europäesche Mënschegeriichtshaff kontrolléiert ginn an do sinn awer nach aner Konditiounen dermat verbonnen. Och do mëssuechte mer nees eng vun den Ursaache vun der Scheedung. Eng vun den Ursaache war ebe just d'Arrêten vum Europäesche Geriichtshaff, déi England et onméiglech gemaach hunn, 40 bekannten Terroristen auszeweisen. Den Arrêt vum 17 Januar 2012, Abu Qatada géint Royaume-Uni, ass dat beschte Beispill. Et war ee vun den aflossräichsten Dschihadiste vun Europa, en huet net däerfen a Jordanien ausgewise ginn duerch England. Dat schéint Bild, wat och de Laurent Mosar gezeechent huet vun der Scheedung, wann ee vu Feuille de route schwätzt, erënnert mech effektiv als Affekot un d'Attitüd, déi Parteien heiansdo anhuelen, wann deen een deen anere sëtze léisst. Da seet deen een, Ech hu maximal Fuerderungen, ech si sëtze gelooss ginn, ech kréien d'Haus, Ech kréien den Auto, ech kréien d'Miwwelen, ech kréien d'Kanner, du iwwerhëls d'Scholden, bezills Alimenter a se frou, datt et esou gutt gaangen ass. Esou leeft et net am Liewen an esou wäert et och net lafen tëscht Rescht EU an Groussbritannien. Wou am Vertrag steet, datt een eng Exit-Gebühr muss bezuelen, wann een aus der EU wëll austrieden? Jo, et gëtt gemeinsam Engagementer. Mee et gëtt och gemeinsam Assets. Kritt England och déi gemeinsam Assets zougedeelt zu deem Prozentsaz vun hire Contributiounen? A Wierklechkeet sinn d'Motiver natierlech eng aner. Genau wéi an der Scheedung geet et jo net nëmmen ëm d'Geld, et geet jo och ëm verletztene Stolz. A genau esou geet et och hei net ëm nëmmen ëm dat Geld, wat dann an Zukunft an der Keess wäert feelen, wann den englesche Pappi net méi abezilt. Et geet och drëm, anere Länner ze weisen, se ofzeschrecken. Iwwerleet Iech gutt, wat Der maacht, well wann Der gitt, da gëtt et Iech deier. Funktionéiert déi Strategie oder weist se anere Länner just, wéi miserabel a wéi fies zu Bréissel heiansdo nogeduecht gëtt? An dobäi hu mir, mir EU a mir Lëtzebuerg, all Interêt drun, aus dem Brexit en Divorce par consentement mutuel ze maachen. Ech ginn Iech just eng eenzeg Zuel, déi virgestallt ginn ass vun där renomméierter Consulting-Firma Deloitte oder Deloitte fir d'Englänner a fir d'Fransousen ënner eis, déi den 21. Juni presentéiert ginn ass. Hei sinn ee Schauermärercher opgezeechent ginn, wéi schlecht et England wäert goen nom Brexit. Mä hei ass eng Etüd gemaach ginn iwwer d'Automobilindustrie. An do ass gesot ginn, wa mer e Brexit kréien ouni Handelsofkommes, da wäerten, wat Autoen ugeet, vu Kär-Europa a Groussbritannien all Joer, all Joer 655.000 Autoe manner geliwwert ginn. Alleng fir Däitschland bedeit dat de Verloscht vun net manner wéi 18.000 Aarbechtsplazen. Deen anere Volet vun der Debatt, Wat sinn d'Chancen a Risiken? Do zitéieren ech einfach Schlagzeile vun den einschlägige Wirtschaftszeitungen, Jetzt wollen alle Beute machen, Jeder möchte ein Stück vom Kuchen. Dozou gehéiert dann och d'Banking Authority, iwwer déi geschwat gëtt, mat hiren 180 Leit, ob déi op Lëtzebuerg ka kommen, nieft deene sëllechte Firmen, déi schonn hei sinn. An heihinner kommen, am Bankwiesen, an den Investmentfongen, an den Assurancen. Wat d'Bank Authority ugeet, hu mer vun deene grénge Kollegen déi verschidde Kritären héieren. Et ass just op ee Kritär net agaange ginn, an ech denken, dass deen, dee wäert verhënneren, datt mer se kréien, an dat ass ganz einfach de Fakt, datt Lëtzebuerg als Provënzstiedchen keng Ubannung huet, keng Fluchubannung huet un déi aner Haaptstied vun Europa. E grousse Manktum, ee vun de Schantercher, deene mer eis sollten unhuelen, éischter wéi datt mer hei iwwer englesch Innepolitik schwätzen.